Okay, record. Pabuhat lang po. Ayan. Offer natin si Isko Copy that. First game ko nga ito eh. Saan tayo? Kalat. Sige. Saan lang utils yung B? Pinakayet eh. Sige, o sisigaw. Ito na, mid. Short. Top mid isa. May short. Stop mid lang. Ito na, dalawa. Nice. Long. Tara, yellow. One mid at one short. One B. May isa pang B. Door. Door or car. Tara, B in. Kita ka. Bigit. Tae. Ano sayang? Sayang yun. Pandos, di ba nasar ba yan? Ako pamuntik, pre. Ubus ako. Grabe naman yung waiting. Flash kita lang. Sige. Uy, yan agad si Borgia. Kaya ako doon, pre. Kaya ako dyan. Wait lang pre, ako ng AK. Anong gamit niya? May isang long. Pasok na yung ina. Nasa ano nasa LT Naka-scout dun sa A side. Top mid. Top mid. Likod. Close. Wait lang, pre. Hanggang papatay. Scout yan. Tangina. Wait. Top mid tsaka long door. Long doors. Top mid tsaka long door. Okay. Kuryentein ka dyan. Kaya. Nice boy. Close. 20 seconds. Sayang. Intent. Naiinip si Emroy. Tagal na natin para mainip siya. One B. Noise. May short. Baka may ano
pasokin natin yung middle. Tara. Galing ako sa B. May flash ka. One pit, big One clear. pit, dalawang B. Clear, Ay, clear. dalawang A pala. Pasok pa. A clear, B clear. Pasok B. May LT, manok. LT. May LT ah. Wala tayo lang. Ay, aray ko. Grabe naman yun. Low yun. Tinamaan yun. Dalawang tunnel, isa pa. Nice. Sa patanin. Isang door. Pumasok pa. Sayang. Uluan ako. Nice ipo yan. No scope pera. Touch lang. Hindi talaga ni Panda eh, no? Babae ba? Ah. Walang flash play. Dalawa. Ay, Pushing long. long, tag. Kala ko umatras. Baka sa smoke pa. Ayun, sa kanikid mo. Ay, hindi pa. Tangin. Dark. Ayun. Sorry. May dark kasi. Gusto nyo mag-rush D? Tara pre. Pero burst tayo pre ah, burst tayo. Set. Walk lang tayo sa men. Sige. Fake flash lang ako dito Teka lang. Walk na. Dalawa long. Dalawa long, isang top mid. Tayo natin matapos yung smoke. Sige pre. Watching UT ako ah. Tara. First tayo. One. Sige, burst. Nice. Nice. Go. Pasok. Isang scout lang yan Scout lang yan, labas na yan. Dalawa Wait lang. na. Pumasok na. Ayun no. Isa sa loob. Tayo muna yung loob. Enti yan. Wala akong bala. Wala akong bala. Lumabas ka? Oo, doon ako nag-reload sa labas. Kala ko nasa tunnel eh. Kaya mo dyan pitasin sa mid. Abot. Oh. Abot lang oh. Wala tayong op. Tara. Pwede ka mag-drop ng op eh. Flash na lang sa long. Sige. Ano yung card? Ang sakit, nasunog ako.
Kaya ako pala. Baka pumasok sa smoke ah. Ninja. Planting. Isang Short na short. si Purple. Nasa smoke ako. Short. Dalawang short. Tari mo na, Burnok. Sasaksakin ko sana, pre. Baka umarap eh. Ang Pero layo. hindi ka nag... Oh, ito, silip ka dyan. Silip ka dyan sa mid. Ikaw healthy. Shout out, Risk Taker, Aris, Arex Hotel. LT me, push mid. Push mid. Okay, pasukin mo na. LT, yellow. Sige. One short, Pasok one na. empty. Pasok na kami, B ah, Hindi, pre. si blue. Wait. Hindi ako makalabas. Green. May short kasi, Short pa. Likod. B, doors. Last na yan. Pre. Gobi, last A short. Oh, go B na yan. Last na yan. Andyan ah. Baba na. Mahapon. Nice ko. Ipon. Gag. Pre. Layo. Sige, ako na lang muna. Ay, ikaw. Check mo pag may Ikaw nag-left. na. Kayo na. Andyan kayo malapit. Tara na. Tol, pabus nga ako sa long. Nice, flash. One UT. Isa UT. Ating lang sa short. Isa pa rin UT. Uy, tangina. UT pa rin. 1 LT, 1 short. Nice ka lang. Ayun. Sige, isang A site, naka-ano lang yan, naka-deagle. Parang di niya pa nakuha na. Isang elevator. Nice, dali. 1B, 1A. Okay, last Nice. B. Isa na lang. Tara. Pasok. Tutukam lang, Goy. Tutukam lang. Hindi nung matay. Pwede yung mga ganun. Pwede ganun. Sino wala? Papik. Dalawa kayo disco. Take care. Kunin mo yan. LT tayo, Manok. Burnok. Sige, kunin niya. Kung bilangin Sige ko kung ilan. Wala. Isa lang. Isa pa lang. Para pasukin natin. Parang boy. Tangina. Kasi, Wala. Walang B. Kera LT ah, Pasok. kera LT. Plant. Pasok. Nice, Close nice, ah. nice. Close. Window. dalawa. Kala ko papasok pa. LT. Last Short. LT. LT.
Saan ba? Pwede Pwede ka ka pa mag-A, pre. mag-A. Ayun na yun, tumoy. Smoke. Kagi talaga. Kaya pala yung mga yan. Nasa, Ay, sorry, nasa sorry. window. Nakalag, sorry. Hindi naririnig yan. Nasa Maririnig headset. yan? Rinig yan, pre. Sa live? Hindi, Oo. sa cellphone lang to eh. Ah, Tinapat ko lang yung camera. Ikaw ko lang. sige, pre. LT, LT. High mid. Pushing mid, pushing mid, Nice, pushing mid, nice. pushing mid. Isang top mid lang. Patay na. Napatay ko yung lock. LT, LT. Ang lakas. Isang tunnel, ah. Ay. Tunnel. Nakai ko lang, crap. Hindi, may baril si, ano, si Seng Seng. Si Gaara, may baril. Eh, dito sa long, isa lang. Ah. KRT base, ah. Possible lumito. Lakas sila. Lakas ng Ay, kalaban. pre. Kaya patabi. Saksak, saksak. Wala nang bala yan ha. Dalawa dyan, dalawa. Si Pau ba yun? Oo, si Pao. Tara, short. Kaya ko mag-drop. Ah, patrap ako, pre. Thank you. Si Pau ang goy. Dami shot. Dami. Kami Check, pushing. check my LT orange. Wala. Short lang, short. Meron yan. Short na, short. Lucy. Offer sa B. Pwede tayo mag-mid to Wait, B. wait. Atry Sige, ko. sige, mid to B. Ah, nakasmoke naman siya. Bantay muna isa sa short ha. Unggoy, sipatin mo, Unggoy, ah. Gaga pa. Pasok na ako short long ah. Sige, pasok. Ganda na yung pwesto ko dito. Last mo. Ilan lumabas? Pabalik na. Okay. Isang ano, dun sa may mga kahoy sa B, outside B. Tulong. Uy, tangin lang yun. Grabe. Grabe yun ah. Dapat mga unpredictable play tayo pre. Oo. Tara. Last round. Lakas ng kalaban, grabe. Dalawang mid. Sniper. Nice. Tara ko natin mid. Tara, tara, pasokin natin mid. Saan tayo? Oh, Purple, pasok. pasokin ng ano, pasok. Sige, tayo. Nice.
Sige. Okay, go B Pasok kayo, yan. go B. Window, window, Sige, tara. window. Window. Nice. Okay. Tara. Open plant ha. AW. May off. Dito. Push. Tara, side that. Tunnel yata, tunnel. Andyan, city. City. Ay, tayo focus, ha? tunnel. Tayo lang, Tayo naman. tayo. Tubi tayo. Bibi to. Two short tayo. Two short. Kasi ba yan? Diba yung jowa? B ata. Tunnel. BB. Nice, Bibi. Sapa. Sorry. Sa puli. Car. Low na yan. Window. Hindi ako lang. Ito naman. Iko tayo. Push mid natin. Unggoy, naka-shotgun ka. Hindi, Sama. di lang ako. Sige. Mahina to, pre. Malayuan eh. Antay ko lang sabi. Rarat. Tara, rushin natin long. Remove any doubts in your head. It's us or them. Grabe. Nauluan. Long, pushing long. Nauluan din yun. Short. Dalawa low Dalawa? yan, boy. Dalawa low. Daw. Dalawa low dyan, boy. Yeah. May SMG dyan sa LT. Ay, napala siya. Alam. Okay na. Gamitan na ng pang ano to. Burnok, oh. Gamitan mo na. Biga. Cisco na sa ano, A-long ka na. Short ako. Ay, sige, sorry. Pick ko na to. Kita ko, pre. Oo. Ikaw, kahit saan mo gusto. Let's go. Unggoy, short ka na, unggoy. Short ako. Tetrade lang kasi ano dito. Wala nang kawala kay ano to. May LT, pre. Sige, pre. Watching Diyan tunnel. ka lang sa kabila. May catwalk, ah. May LT. Abay ko. Isang tunnel low. Short. Pumasok nila lang. Pumasok na. Outside. Save. Pwede mag... Save tayo, save. Walang kit. Isang city. May ipit pa ako dito. Sige, lalaman ko. Punta ako short ah. Uy, dalawa Dalawa LT, siya. tsaka ano. Grabe yan, sabi ko sa inyo eh, sco-offer yan eh. Baka scoop mo na yun yan. Ayun, kanan.
Okay. Lakas sila sa pep. Yan, kaya yan. Napepesa lang tayo. Kaya yan. Short lang. Move it. Move it. Clip na. Smoke. Incendiary. Tak na nahuluan. Tapit. Back. Tapit. Top mid. Short. Ay, low na yun, Scotty. Isang A. At sasayin. Grabe, Nasa yung baril. Save. Laban ba? Pwede save, pre. Nasa usok yan, pre. Shotgun yun. Atras. Tapit. Ganan. Yung ko AK. Terrorists win. Ito, AK sa Hindi inyo. na pwede to. Unggoy, palit tayo, Unggoy. AK siya, Unggoy. Ayun, utilities, no? Para sa B. Kuha. Kita ko sa Incendiary out. Throwing fire. Okay, maganda na pes natin. Catwalk sila, marami. Catwalk pa siya. Ay, putang dami. Dalawa bawasan. Dalawa low. A in. Dalawa low. Short pa rin. Short. Multiple short. Carry short. Dalawa. Nag-LT. Care long, pre. Nasa mid silang dalawa eh. Short. Nice. May isang low pa dyan. Dalawa yung natamaan ko eh. Tag din yung isa dyan eh. Dalawa na. Nice. Yun, last long. Long. Last long. Sige, ako na ba dito? Close Ako ramp na siya pa. na. Sorry na yung case ko. Lakas. Go. Hindi pa nauuso yung offer. Di pa na sa offer na. Sakang alaman. Wala pa si Simple eh. Ram, tulak natin yung long. Top. Back up ako set. Sige. Come on. Chop. Throwing fire. Incendiary out. Sige, pre. Okay, use na ako dito, pre. Naka-smoke, ha? Care short. Throwing smoke. Healthy clear. LT clear. Short na lang yan, tsaka top mid. Pa-short sila. Throwing a grenade. Short. Dami mid. Magbibiya ka. Short. Short, multiple. Dalawa, tatlo. Wala siyang katulong, nag-A na. Pasok eh. Pasok eh. Apat pa to. Kaya.
Sa low. LG pa. 1 LT. Uy. NT. Minus 52. Inabangan ako sa LG nun. Meron pa. Talong. Drop ako. Meron pa. Short to. So, isa. Tunggoy, pag marami alam na. Smoke. Right. Pa. Labas. Sa bata, sa. Sayang, Baka hindi dumaan offense. lahat doon. Ace sana. Nasa scout si aim right. Mag-ano ako. Molecule Biya ka, lang. biya ka. Sige. Gear up. Pupush to ng big red round. Molly mga Throwing yellow. smoke. Incendiary. Throwing fire. LT isa. Throwing a grenade. Throwing flashbang. Sige, ako na bala dito. Ang Yellow. bilis. Smoke. Ako na bala yellow. Text mo na yung mid ko. Isa lang yung LT ah. Ay, si Sigara Corky, lang, isa lang. sigara lang. Out. Isa pang mid. Isa Isa pang pa, mid. isa pa. Isa pang LT. May Last. middle pre. Last tunnel. Low na yung tayo. Last UT. Sige lang. Oper. Check mo yung pa-check bomb sa ano. Nandun sa doors eh. WP yan, no? Deploying flashbang. Yan, lalapit na sa Tago na lang crosser ako. ko. Tago na lang ako. Kain pa yung bomb. Baka saving to. Throwing smoke. Deploying Sa flashbang. bala niya na isa. Molotov. Sa bala mo isko. Grenade out. Throwing flashbang. Wala na ata, nag-T-base na. Tatago na yun. Oo nga. Dun. Kunin mo na yung off nun. Yan off. Uy. Lang ulit ako. Ito green oh. Nakata mo ng banata siya. Pa-short ako, pre. Uy, si Badok nabuhay ah. Si Badok nabuhay. What on? Going down. Laying down smoke. Pero tunnel. Magtubig kayo, tubig. LT. Throwing grenade. Marami dito. Throwing fire. Saan yan, pre? Bin. B. Dalawa. Under window. Ano, Car dalawa tapos pala? ano? Under window. Under window. At saka car. Under window at saka car. Eh, molly ka. Molly mo yung car. Wala mo. Wala pang bomb. Ay, lalapit. Ay, Sayang. Mabilis Dalawa ka pala si dun. Empo. Mabilis ka rin pumutok yun. Isit na unahan kami doon. Ayan, tatlo pa. Kaya to lap. City silent eh. Move it, son.
May mid, may mid. Laying down smoke. LT, LT. LT marami yan. Grenade. Short na. Incendiary out. Short pa rin. Mid doors, mid doors. Isa pa mid doors. May nakapasok. B, B. Shit. Pwede. Hindi na ako. Left web lang. Bansay, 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 bansay. May kampi tayo, isa pa.